Eh, ng'ana kichimbata. Halo. Sasa leo ndo umeingia tauni. Ene GoPro ba. Eh, ndio hiyo sasa. Itakuwaje yoyo? Emwatanga mwishi oyo waeneti asareti kirasi. Eh? Kere internet atigete umaete. Abwate mulika mwizi lakini mobile latest update akogotei. Tumetia sabo kakuru. Omusho mwana wabo agotara nere town. Bono iga? Aye, esubaru eko baki kugabu. Uyu ngatua tua. Nanonya naye buye komaete. Oyo mwisho. Aye. Eti? Wanakuweka wanakukimbisha Juja. Tata Ile mbata ya. Eh, bado kanapiga picha. Picha yake si quality fiti kama hii. Eh. Video ndo kanakuaga sawa. Kaka sawa kifiti bobe. On the ones and twos. Hapa tunataka kubuy mama mawagwan. Ma one two. Karaho jumu na gari muhuri na kiruta mogeche tu. Nakibona. Aruto na kikoirete. Serikali ya Ruto na kikoirete. Tora tukugura fruits. Inarekodi, inarekodi. Eh, ukarekodi? Ah, umse yachi kwa choma iliko chuo boss. Irengeju, irengeju. Manyinga na inde. News yetu ya sema baba. Egerendo gya KCTV. Kugora manyinga. Kigogora manyinga. Omorengari. Kira kuuro omorengari. Ekebaka itutorere kanitha. Hadi wewe unaweza onekana by the way. Inche nabo ngoimore kaiga. Toro ochininda? Noche nora arimega. Bro, tuli kwenda na nyakitari. Ya inche tiri kwenda na nyakitari. Oh, egende hey, chibese chae totaka komanya. Eh. KCTV. Saa ngapi bakwairora bwana producer? Haya, bono iga murakwana gintu kia maana giokorokana lakini ekero motete korokana iga mokwanire point serious nabo mogotaka mokwane eh mbora bono ekintu abangete na amatunda nacha kogora eh lakini onye gotaete lakini onye gotaete nabo ngochamanya maana mokwane ebichobi buna mogechi onye inche nangeche yoyo leo tuko na masese hapa the one and only Dexter Empire. Leo tuko hapa na Dexter Empire the one and only pamoja na director Mchonga Kenya au group DMK. DMK Media Group au sio? Ha! Hii ndio kekere popular sana. Unajua na kero sana. Ngai ngo stop. Ika.